Neujép ju ié bagah bacut. Bèk lambat that, le buet mantong. Pane buet. Bèk lambat that, le buet mantong. Pane buet lam karat that uroe nyoe. Uroe nyoe kan pre tanyoe. Nyan pre, nyan pre, neupike droeneuh peugawée. Peugawée meunyoe minggu pre neupike nyan. Neujép ju ié. Ai pluek. Aléh sép cit tabayeue ié nyoe. Nyan sép pucit pakat jép ié nyoe. Meunyoe han sép ka bayeue droe ka sigoe-goe. Kok lôn bayeue, kok lôn bayeue. Mandum, pane péng le that? Ata geubi Pak Salam uroe nyan. Keu yo geukeulong uroe nyan Pak Salam, watèe kutarek Pak Salam likot bak kayèe nyan. Jadi meugeubi teuk, nyoe kon péng sogok pluek, bèk kapike droe keu péng sogok, péng tutôp mulot ilôn. Hei, hei, bagi dua, bagi dua. Keu lôn geubi sidroe. Sidroe keunan meuté keu katarek jih mangat na. Peue tatarek jih, pada teupeu na jih supet, nyang meukumat igoe bak jaroe teuh. Kapike droe keu supet hana péng droe keu pluek. Pane péng nyoe? Jok, jok keunoe yuk, jok. Beutôi droe keu 5000. Hai kak, ai padum péng ié nyoe? Padum péng kak? 10.000. Ka beutôi pluek 10.000. Ilôn tujoh, idroe keu lhèe. Jok bak droe keu 5000. Ka keunoe. Ilôn ha, ha. Idroe mangat that. Neujép ié 7000, bayeue limong. Ilôn ié 3000, bayeue 5000 cit. Ha, rugoe lôn. Alah, cuma 2000 rugoe keuh. Sang-sang le that. Meunyoe meunan singoh bèk kajép-jép ié lé. Hai Mandum, beutôi na awak droeneuh jép ié uroe nyoe. Nyoe hana ureueng tan. Pakon hana ureueng, Kak? Pane na ureueng teuma, asai na ureueng jak wisata ka geularang. Hai Pluek, kurasa kon nyan masalah. Meunyoe jak meuramé nyang seuwajar jih kon hana masalah sapeue. Teutapi kan, jinoe keu ka teuoh sidroe keu awak nyang meuramé. Kon meunan, Kak? Hai Mandum, jadi kiban ma solusi jih? Meunyoe meunurot lôn, meunyoe solusi jih, pakriban, Pluek? Meunyoe meunurot lôn mandum kan, seubaik jih, hai buet. Atra meunoe lôn wak peugah kan. Jadi, ya ilôn hana kuteungoh cit kan. Pokok jih singoh na ijak awak dari Dinas Pariwisata u gampông tanyoe, ijak sosialisasi teuntang kanun kepariwisataan. Tapi droeneuh kak, droeneuh kak nyang neukeurija bak teumpat pariwisata nyoe bèk tuwö singoh neujak. Manoe, ha? Tanyong. Lambat that le buet mantong. Pane buet lam karat that uroe nyoe. Uroe nyoe kan pre tanyoe. Nyan pre, nyan pre neupike droeneuh peugawée. Peugawée meunyoe minggu pre neupike nyan. Neujép ju ié. Hai Pluek. Aléh sép cit tabayeue ié nyoe. Nyan sép pucit pakat jép ié nyoe. Meunyoe han sép ka bayeue droe keu sigoe-goe. Kok lôn bayeue, kok lôn bayeue. Mandum, pane péng le that? Ata geubi Pak Salam uroe nyan. Keu yo geukeulong uroe nyan Pak Salam, watèe kutarek Pak Salam likot bak kayèe nyan. Jadi meugeubi teuk, nyoe kon péng sogok Pluek, bèk kapike droe keu péng sogok, péng tutôp mulot ilôn. Hei, hei, bagi dua, bagi dua. Keu lôn geubi sidroe. Sidroe keunan meuté keu katarek jih mangat na. Peue tatarek jih, pada teupeu na jih supet, nyang meukumat igoe bak jaroe teuh. Kapike droe keu supet hana péng droe keu Pluek. Pane péng nyoe? Jok, jok keunoe yuk, jok. Beutôi droe keu 5000. Hai kak, ai padum péng ié nyoe? Padum péng, Kak? 10.000. Ka beutôi Pluek, 10.000. Ilôn tujoh, idroe keu lhèe. Jok bak droe keu 5000. Ka keunoe. Ilôn ha, ha. Idroe mangat that. Neujép ié 7000, bayeue limong. Ilôn ié 3000, bayeue 5000. Lambat that le buet mantong. Hai bang, peue inoe tapiôh? Inoe kan sepi hana ureueng. Hai Dek Nur, burung pipit, burung puyuh. Pat teumpat nyang sepi, inan tapiôh. Jak. Eh, deh kok mangat taduek, jak. Hai bang, talét piôh ateueh inoe. Teuh dikira dek gob tanyoe peubuet nyang kon-kon. Peue ya teuh Dek Nur, nyoe kan teumpat wisata. Teumpat meuseunang-seunang. Keucuali ureueng nyang hana galak keuseunang, nyan bèk jak seutôt Bang Taleb. Bajak. Jak yue keunoe. Yo, keuwèk Bang Taleb, hai. Yo, yo. Hai bang, jak tajak woe jak. Yo teuh inoe. Hai Dek Nur, keu soe yo teuh? Bang Taleb hana soe keuneuk ganggu inoe. Nyoe kupeugah bak droe Dek Nur na. Nyoe teumpat nyoe, teumpat wisata nyoe, tanoh nyoe, ata ayah Bang Taleb nyang peugah jameun. Peue ya teuh? Tapi dek kan, walaupun wajah adek ya, tapi teutap aduhai. Hai Lép, mubuet keunoe ngon dara gob bak teumpat sepi, hana kuteupeue desya keuh? Peue desya mandum? Ilôn ka refreshing. Hai Mando. Nyang lagèe-lagèe lôn nyoe kan, padat that jadual, maka jih lôn keunoe kujak. Hana geuteupeue dek. Jadual peue droe keuh seulaén gaya peuplueng leumo gob? Hai, hai Bang Taleb, hai Bang Taleb refreshing jeuet, tapi bèk bak teumpat sepi, meulanggar, meulanggar, muphom? Hai John, soe nyang beuhe that jak peugah peuraturan keu si Taleb nyoe? Lôn Lép, idroe keuh ka peugah preman i gampông ngon i panté. Nyoe si Mando nyoe, ha, i laôt ideh peugah preman, ka teupeu. Kucok-cok lam peudeh tikée nyoe, barô ka teupeu droe keuh. Hai, hai Bang Taleb, na neuturi Mando nyoe. Keuturonan ureueng beuhe, keuturonan ureueng beuhe nyoe. Hai Lép, sebelum asai pungo keuneuk kab geuh nyan, awai geuh nyan lakée kab asai, ka nyan Mando? Kon hai pluek hai. Rhot maruah lagèe nyan. Hai, peue khieng droe keuh? Hana. Peue khieng mandum. Galak ku. Hai. Nyak. Jak woe seumeurah. Jak woe jeuet seumeurah. Hei, jak woe seumeurah. Jak woe laju sigohlom kupuwoe lé lôn. Hai dek, bèk lé kawoe, tawoe sigoe dek. Hei! Hai Bang Taleb, nyoe droeneuh musti kubi peungarahan. Ci keunoe lé. Bagah, Mando. Supaya idroeneuh bèk neupeugah barang kapeue. Nyoe panté nyoe teumpat rekreasi. Beutôi, Plu. Idroeneuh Bang Taleb hanjeuet galak-galak droeneuh bak teumpat pariwisata. Na aturan mandum. Beureupatéh teuka peugah. Neukalon teumpat Teungku Karya. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue na hai Bang Joni? Meunoe Teungku. I Taleb nyoe jak peugöt lani lam lampôh soe jih. Lôn naseuhat lé lôn, lôn lakée tom lam laôt. Hanjeuet lagée nyan lé. Sebab di gampông tanyoe na adat, na huköm, serta segala hal yang mengatur kehidupan masyarakat, termasuk tempat-tempat rekreasi nyang lagée nyoe. Watée geularang dek peumeuhah lagée nyoe, peue neupatéh? Keuneulakée ti gobnyan-gobnyan dalam laôt. Nyang meunan ka keuh sapeue hanjeuet tapeugah lam gampông tanyoe, ka le that aturan. Mangat tanonton TV meutai rumoh, jeuet taeu lam gampông gob, lagak keudeh. Kon meunan lé, jeuet tajak tamasya. Tapi di daerah geutanyoe na syariat Islam. Maka teumpat wisata pih harus sesuai dengan syariat Islam, lagée nyang ka geuatoe lam kanun. Beutôi lagée Teungku Zakaria peugah. Maka jih droeneuh Bang Taleb neudeungoe ureueng tuha. Ha, Bang Taleb. Ha, Bang Taleb, ha. Singoh na acara i gampông tanyoe ijak awak dinas pariwisata. Neujak, neujak neudeungoe peue ipeugah. Bèk hana muphom, ha? Bèk hana ilôn nyang geuluyong nyoe. Alah, Bang Taleb, oh. Jak Teungku, wak. Na peugah. Ayah. Jak. Ka le that aturan. Gampông gob mana gob lagée nyan? Alah, apa bo? Hai, kuat dua ni nak kuat wo, bro. Hai Baroi, pariwisata Kuta Tinggi nyoe kon ka maju. Jadi, péng retribusi nyoe keu soe tajok? Ka paloe lôn pih hana muphom nyan. Peu kheueh retribusi nyan woe keu Pemda atawa keu desa, atawa weuek ramé-ramé, atawa keu tanyoe dua teuh? Ka jeuet lom meunan Barohit, meunyoe meunan Barohit peugah. Singoh tatanyong sama-sama keudeh mantong. Gét, gét, gét. Pembahasan geutanyoe uroe nyoe leubeh keupada larangan di teumpat-teumpat wisata dan keuteuntuan pidana. Nyang peurtama, meminum minuman keras dan mengkonsumsi barang yang memabukkan, melakukan perbuatan asusila, kemudian berjudi, maisir, dan atau lainnya, kemudian merusak sebagian atau seluruh fisik objek dan daya tarik wisata. Meunyoe le that peuraturan lagée nyan, Pak, pariwisata han jalan. Hai dum lôn asoe lhok inan jijeuet jak teugor. Padahai lôn hana kubuet sapeue. Hai lé, peue nyang kubuet sapeue, ma kubuet keu silap mak cukée. Hai Pak Dinas, barô talé nyang meuthom dalam mak cukée ngon aneuk dara gob. Meulôn kupong teungoh kaplu. Mak tée na. Nyan ka beutôi, Bang Taleb. Sesuai pasal 83 ayat 6, setiap orang, baik sendiri maupun kelompok, berkewajiban mencegah terjadinya perbuatan maksiat. Tapi hanjeuet poh-poh dan hanjeuet meu'en hakim sendiri. Kon hakim, lôn nyang poh. Kon hakim nyan haba boh. Maksud jih na hana tapareksa ilée gob ka tajak poh laju. Meunyoe meulanggar syariat Islam, adak barangkasoe harus tetap ditindak agar penerapan syariat Islam tidak pandang bulu. Nyan nyang jeuet keu masalah, kamoe nyang meukat, Pak. Meunyoe brat that peuraturan, Pak, hanjeuet tamita raseuki. Bék ilée tapeugah habéh lagot barang, Pak, meusikrek pisang goreng hana soe bloe. Masalah hana ureuëng jak kon kareuna le aturan, Bu. Geutanyoe ureuëng Islam, maka peue nyang tapeubuet harus sisuai deungon syariat Islam. Keupeue teuma lôn lagot? Tapi nyang meubloe bak teumpat geutanyoe le ureuëng-ureuëng nyang meubuet maksiet. Ka teuntée hanjeuet keu raseuki. Teuma cara jih kiban, Pak, supaya penghasilan kamoe leubeh meuningkat di teumpat wisata? Insya Allah, ukeue teumpat wisata akan takeulola deungon gét. Akan tabangun musala, MCK, dan teumpat meu'en aneuëk miet. Supaya peungunjong meutamah ramé dan lagotlah dagangan ureuëng-ureuëng droeneueh. Dan ureuëng meukat bék geumeukat makanan dan minuman nyang geularang oleh agama dan huköm neugara. Apabila geulanggar aturan nyan, na huköman peunjara dan sanksi denda sisuai pasal 84 ayat 2. Bacut, Pak. Untuk kamoe aneuëk muda dalam gampông nyoe, peue na hak meubacut meulalui retribusi peungunjong wisata nyoe? Di teumpat geutanyoe, retribusi objek wisata seupeunoh jih dikeulola oleh peumeurintah gampông atau desa setempat dan juga di dalam nyan ka teumasuk hak daripada awak muda. Nyan kon ka muphom mandum? Ka. Oh noe kheueh acara geutanyoe nibak uroe nyoe, meunyoe na nyang kureueng jeulaih, jeuet tapeugét lom peurtemuan ukeue. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai Mando. Hai Mando. Kok le ka ureuëng jinoe binéh panté? Hah? Kok le ka ureuëng jinoe binéh panté? Ah, ka memang pluek ka maju, pluek panté nyoe. Nyang keuh, neukalon ureuëng geupajoh eungkot teutot, eungkot pangang, ié u, mi goreng, dumpeue lagot jinoe. Memang beutôi pluek, lagée ié u nyoe paih brat teuga jinoe pluek. Hana lé layée kon lagée awai pluek. Beutôi Mando, kok seunang ka ureuëng inoe. Ojak. Ka bayeue nyoe lé pluek. Kak, padum nyoe, Kak? Padum, Kak? Berarti nyoe u dua boh ngon mi saboh. Total jih mandum 30 ribée. Hai Kak, sek seunang neuka neumeukak hinoe, ha? Sek le ka ureuëng, ha? Alhamdulillah Bang Joni, semenjak pariwisata geuatô ngon göt lé pemerintah, Ureueng berkunjung pih ka ramé, adat tapeukat pih ka mangat. Ha, beres meunoe. Hai kak, lagèe MCK, musala na geubangon kah? Oh ka, Bang Joni, MCK, musala ka lheueh geubangon. Beutôi, Pluek, ilôn bunoe bak kutamong bak musala, cukôp brat gleh. Hai kak, hai. Kak nyang meukat uroe nyan inan ho keu kak jinoe? Oh, Kak Ani, göt that maju ka gobnyan. Dua boh keudè ka geupeugöt. Ujong jih saboh, ujong jih saboh inoe. Jinoe ureueng jak berwisata ka teratur deungon göt. Ureueng meukat lagèe gobnyan, lagot le meuteumé raseuki. Beres jih lagèe nyan, ka? Beutôi, Pluek. Peue nyang geumeukat lagot, ha? Beutôi meunoe. Yang penting, pariwisata tetap berjalan, syariat Islam ditegakkan. Nyoe pat paling balek, Bang Joni. Jak, Ando. Nyang na kalon, kiban ka maju pariwisata inoe. Nyan ka beres, ka geuatur lé peumeurintah, lagèe geupeugah lé kak jih bunoe. Beutôi, Pluek, adak ureueng meukat pih cukôp göt ka lagot, Pluek. Iyalah, karena ka na ureueng, maka le ureueng bloe, le ureueng bloe, le lagot, le raseuki ureueng meukat. Adak tanyoe pih kon, Pluek, watèe tajak lagèe nyoe hana suntok teuh lé, kôp ramé ka ureueng, lôn kôp brat galak ku. Lagèe nyan manoe, nyang penting geutanyoe tertata deungon göt sesuai deungon Aceh geutanyoe. Ha, meunan pariwisata jih. Ya, beutôi, Pluek. Ilôn nyang paih bèk kuwoe-woe inoe, inoe kudom, Pluek. Ni aé inoe bak panté. Idéh. Lagèe lumba-lumba ni jak i laôt.